Kariang di sawah kini. Oh, kok diulek lah tu, ho. Patang ko sudah den pupuak lu, ah. Tanam buah abih salah. Alah, tu masyarakat, mohon. Sia nan taragak ambiak san. Ha, iyo sawah nan caliak tu. Iyo salah lah tu deh. Sia nan taragak nio ambiak. Jangankan biru, bubu pun aku tak punya. Honda sia lah datang situ. Wih, jaket ah. Angik ko. Pas bana ah. Woi, pun tiak Andika adik ni. Syahab. Ngalih ni, ikut ni cari. Wah. Tiak Andika adik ni. Alah, pai ni kah? Ilang sajo. Jaleh-jaleh di sinan pangku dia dilatak. Aduh, ndak sangajo deh. Main sembosan lah. Kok ditepu ko. Lah habih rakuak-rakuak gitu. Hah. Kok sabalah satingga lai? Cukuik ang dulu mah panjang sampai siko, ha. Sia ko lah nan paguno sabalah. Sabalah nyo baonyo. Tangguang mambao, bao kasado. Nyo tingga lah awak sabalah. Kok paguno tu bao? Iyolah, deh. Tu tangguang maambiak namo lah. Indak ka lai, deh. Jadi tando pikiran dek lado punyo tadi. Manga kok jarang-jarang rapek den tanam dulu. Sia nan mancabok. Kalau pupuak indak deh, kalau pupuak tani lai deh. Cuma pernah dapek salindak. Perkara bantuak pupuak tu ndak mangarati deh. Ndak tahu. Apo tanyo ka deh? Ama pupuak tu, Jul? Den sagak pernah dapek perkara bantuak pupuak tu. Anilah kekuang nasib ambo nah. Yo lah, leh. Nyak iko rasaki moy tu. Sampai tatuduah lah urang lewat iko nyak ni. Tapi inyo nan baulah tu. Aduh, Allah. Syukuri se lah, leh. Parasaan dalam mambuek hati sanak, mambuek hati sanak. Salah deh. Mandanga kaba angin, ha, tu lah. Antah iyo tak indak, tapi hati badatak, badan den angek dingin. Ah, tu nan gondak dia. Gondak. Nah, itu den pikirin. Tadi ya. Malah kunci tadi lah. Di ma den latak tadi ya, ni, ah, ni. Kunci babunyi tadi, ah. Tadi, ah. Eh, capek lah, Tian, eh. Cek lamo lah, kan. Capek lah, ha. Nak aku ni. Soto, soto, soto. Lamo lah, kan. Baru tu. Baca lu ndak badosa dalam tu, ah. Badosa. Eh, eh, eh. Ini capek lah, ndak tahan ni. Gua jadi imbek di terompah lah dah. Wah, capek lah ni. Eh, aneh. Alah, kacaru ni, eh. Aduh, kuncinyo nah. Kunci siapa? Ini ya, Cak. Oh, ambiak lah den, ambiak lah den, nyo. Kalau mancilok, pasti pakai kunci T. Ini ndak ado kunci T, eh. Nanti dia ndak mancilok, dia nengah. Kuncinyo ado siko. Ndak, ndak cilok, dia nengah. Onde, yo lamak sanang so, lo lah lapeh ko. Bahagia badan den die. Sanang parasaan. Jadi kaitu lah urang, kalau urang baranak nan ndak payahnyo yo. Parah urang nak. Indak. Apo? Aduh, urang dalam jiwa. Aduh. Basuo je kicek-kicek urang awak nah, kato-kato urang awak. Nah, impik ndak di ateh. Urang ndak di lua. Run. Wah, ada. Black, mah, black deh. Hilang, black. Ada black, black. Apa ini kan? Ha, ada. Eh, ada. Apa sih dia? Kadang ndak lah, aduh, siku deh, dia. Eh. Kok hilang, ah? Ah, nan setia ka dia nyo mah. Tu ndak ado aduang di siku deh dia. Bisuak pai guru kenyak kenin. Kini anjing kan nak mau deh dia. Eh, ah. Pak, Pak. Pak, Pak. Ah, jadi kasihan deh ka batanyo deh, ha. Kasihan deh ka batenggang. Ah, Black. Black. Ah. Udah garasi. Nan punyo urang bansek nampak. Padahal sakali isi aia minyak ai. Tu dia cak lah habis minyak. Sibuk, sibuk, sibuk. Pagi-pagi sibuk, siang sibuk, malam sibuk. Kami, kami. Nan tu gaya awak. Makak tu. Eh, kaliak. Ang takajuik-takajuik di dang leng, ang mangecek bana, ang saketek. Oh, nan aku lah sasak angok tadi. Ba ko batu tundo. Eh, minyak. Hah? Minyak. Pertama lah. Ya, biasolah. Kalau ni usia dia. Kan ni usia, persiapan. Persiapan. Apa? Biasolah. Banyak. Kalau awak sibuk pun banyak persiapan. Pai ka sinan, pai kamari, acara ka sinan, acara kamari. Alah, ada ubek nanti ya. Kau ndak manggaleh ubek, kau dek bantuak urang galeh baju. Sakik 20. Hah? Sakik mak 20. Ang nyalang panjang set ka den, Lek. Patang minjam, ini minjam, itu minjam, itu minjam lo, Lek. Eh, aku di mana ada Honda tadi? Hah? Habis minyak, eh. Tu? Masih rancak. Besok yang bago. Hah? Ndak mah, di sini pitih. Gas lah Honda ko, ni minyak ni tadi kena. Hah? Ni mana Honda nyak-nyak ada? Kang lapehan. Oh, rancak digaleh, Mak. Satu galeh. Iyo. Ni motor ko kang lapehan ka den? Ya, Mak, eh. Kalau cocok ko, bara piti ko? Bara, Mak, dak? Mak tu je lo nengok dek. Tapi nak agak satu leh. Ban sudah rata-rata. Pajak lah mati. Ko pasti dak pernah bacuci motor urang golek ya. Ha. Dia kena lah kalau pakai pajak lagi dah. Oh, speedo nak ada iduik dah. Spion tak lah ado dah. Dia tu guno, lalu lapeh mapuk injin. Balalu, Lek, di lalu lintas balalu tu mah. Labiah 100, Lek. Eh. 600? Ya. Tu surek tu kah? Iko sih, ya. Ah, oke, siap, siap. Surek sabalah kah? Nah, tu surek, surek aja. Oh, ndak maleh, maleh, maleh. 300 lah kalau iyo. Ndak usah surek terang. 400 lah, 400. Habis satu, Lek. Indak, tigo tu lah. Kalau tigo dah lagi ya. Dek, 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 dek. Ndak usah surek dah. Dek, dek, dek. Hah? Yo. Yo. Starter lagi ko. 200. Hidup nah. Ah, pitih. Pacik lah 100 lu. 300 ni, ha? Iyo, pacik lah 100 lu, ha. Ni dulu KTM, ni KTM kau. Eh. Nah. Kalau oke kau ya? Ibu hari kuliah. Hah? Tambah, ha? Pitih ya? Yo. Dah ada. Rancak mesin lah. Rancak ya? Yo. Mesin-mesin. Lah, padahal lamo nak pakai motor, Lek. Eh, iko padusi pakai rancak urang. Tapi ndak ado pernah nampak dia pakai motor tu lah. Indak, dia apo lah, dari urang jo salah dia. Oh, gitu. Saya mah cocok sajo. Oh, iyo, iyo. Rancak siapa padusi pakai? Kursi guru. Aku hari rumah. Yo, yo, yo. Kalau lah kalah saki, yo, yo lah. Sakali pakak. Ni bagarah tu tadi 500 yo. Awas. Ado kecek pacak mati. Garah lah 300 semua tu. Sakali bantuak tu nan gagah, bisa lah kanai alua. Si Panjul sajo alua. Yo. Ado. Ado 14 deh, blek, blek. Ni lah, aku nampak. Ah, aku laki blek tu baik. Eh, blek. Apo hari ni mancari ah? Oh, di siko abih. Cari yang tadi, mano basuang, dek. Ha, dak babang, dek. Ni lah tipih harapan den ang tadi nak, Blek. Lagi nyak den cari ang. Ha. Den lah dapek je liak. Ha, lai nak usak ang deh. Bisuak kama-kama baduo, bisuak nan ka datang kok pai doh ang bao den. Jan sorang-sorang sampai. Indak. Ang tingga-tingga den, kai. Hei! Ha. Mangang, Jun. Ambiak Honda den ilang. Iko motor den, ko ma lo motor ang. Ang batea-tea jo ang mah. Mak jan pandai-pandai je, Mak. Sabanta ko urang kamari nyo jua, nyo bali, den bali motor ko ah. Den punyo. Ndak ado ko, ndak ado Panjul punyo ko, den punyo ko mah. Urang kamari tadi kalamahan Panjul se. Ado bukti den punyo ko STNK. Ndak ado, ndak ado, den tadi ado STNK. Ma, ma STNK, ma, ma. Kuah, kuah, kuah. Ah, ado, ado STNK, kuah, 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 kuah. Kuah itulah, ado, ado STNK, kuah, kuah. Baru den baambiak tadi baru mah. Eh, ndak ado situ. Yang kecil-kecil, ko den punyo, Mak. Eh, ko punyo den, mangalo punyo Panjul. Kata den, kata Panjul. Ah, den bali tadi mah, piti den agiah mah, 5 juta den bali tadi ko mah. Ni batea-tea jo ang, Jul. Den punyo. Den punyo baru den ambiak baru. Ndak, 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 ndak. Eh, indak, indak, ko baru den ambiak baru, Jul. Ang ni, ni, indak, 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 indak. Eh, ko baru den ambiak baru ko. Mangalo ambiak ko, Jul, baru den ambiak baru. Kurang 300. Ang ado ang ko. Kurang 300. Ang kurang 300 juo. Motor baru den ambiak kan baru ni kecek ni motor, motor inyo. Ko jaleh ko Honda den, kecek Honda mak den. Ha. Barusan den ambiak ka ang, ndak, Dek? Den baru den ambiak, baru nan tingga pitih 200. Hanyo kecek ni motor, motor inyo, wah. Yo, anak mak marah. Tadi yang marah, motor, motor ni kecek motor inyo. Mak tanyolah ka Kalek, ndak Honda sia ko, ndak Honda den. Ko Honda Panjul, Mak. Ha. Hah? Ang kecek tadi motor, motor ang, karambia. Dia jua Honda den, Lek. Andeh, ang pangan dek Kalek. Hei, apak-apak jo ibu-ibu, ambo ado carito. Carito tantang mamak nan jo kamanakannyo.